Masih kita membaca kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala sampai kepada perkataan musannif, qila, dikatakan, harakatu ta'ati dalilul ma'rifah kama anna harakatal jismi dalilul hayah. Kemudian dikatakan oleh ulama bahwasanya perbuatan taat, pekerjaan ibadah itu dalil ma'rifah, petunjuk orang itu kenal dengan Allah, sebagaimana pergerakan anggota tubuh itu petunjuk atau dalil daripada manusia itu masih dalam keadaan hidup. Manusia kalau masih aja hidup bergerak, mun kada bergerak lagi mati berarti. Maulah manusia kada sen gerakan lagi behinak, kada bergerak kada beja, apalagi kada behinak bergerak lah hantu. Nah, mun inya petunjuk kehidupan itu adalah gerak, sehingga pergerakan manusia di dalam batang tubuhnya ketika bergerak itu tanda hidup, tanda hidup. Demikian juga orang itu berkata, aku kena dengan Allah, maka pembuktian kena dengan Allah itu memperbanyak ibadah. Nah, maka orang yang berbicara kena dengan Allah tetapi meninggalkan ibadah itu bukan orang kenal, justru itu ngarannya membual. Tahulah pian membual lah. Nah, model bebual aja kayak itu. Karena tidak ada satupun orang apabila kena dengan Allah melainkan inya sudah merasa asing daripada manusia, kemudian fokus beribadah lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya kesehariannya itu diisi lawan ibadah lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka banyaklah ulama-ulama besar seperti Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir. Beliau ulama yang luar biasa. Beliau ini mengarang kitab Sulamut Taufik. Beliau mempunyai ibadah 25.000 kali ya Allah ya Allah di dalam sehari semalam. 25.000 kali la ilaha illallah. 25.000 kali salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luar biasalah amalan beliau. Itu pun ketika beliau munajat lawan Allah, ujar beliau, ya Rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kulluh zalal lakin lana fika amal tuhyil idhamar ramah. Ya Allah, sungguhnya kami tidak mempunyai amalan. Jadi perasaan sidin kada bisa amalan, padahal sudah beribadah yang jumlahnya 25.000 kali ya Allah, 25.000 kali la ilaha illallah, 25.000 kali salawat, 10 juz Al-Quran tambahnya. Ketika beliau berdoa di hadapan Tuhan, menganggap dirinya kada bisi napa-napa. Ya Allah, kada bisi amalan. Ada kita ini hanya menuntut setengah bulan sudah payahnya kira aku ini penghuni surga lawan Nabi kena betatayahan. Jauh benar gitu nah. Kalau orang dahulu itu ujar Habib Ali Masyur, syuhudut taksir fit tashmir. Mereka itu merasa tidak mempunyai apa-apa tapi ibadahnya semangat. Nah, ujar beliau, ya Rabbi ma ma'ana amal, ya Allah kami kada bisi amal. Ma ma'ana amal wa kasbuna kulluh zalal, seluruh usaha kami ini sirna, kada ada manfaatnya. Lakin lana fika amal, tapi kami bisi pengharapan yang besar lawan pian ya Allah. Tuhyil idhamar ramah, ketika engkau kembalikan, hidupkan kembali tulang belulang kami, ketika dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
Maka ujar sidin, di sana kami mengharap besar kebaikan, kemurahan pian ya Allah. Jadi demikianlah perjalanan para aulia Allah, para aulia ussalihin. Makanya sampai-sampai ada perkataan, banyak perkataan ulama, aulia itu jangan kita mandang di atasnya, tapi mandang mulai sidin maniti. Nah, makanya ajar man ra'ani fil bidayah sara siddika, wa man ra'ani fil nihayah sara zindika. Siapa yang melihat aku, ujar wali nih, siapa yang melihat aku fil bidayah, di permulaan jalan meniti jalan Allah Subhanahu wa taala, maka jadilah orang itu benar-benar, arti orang itu jadi orang nang bujur-bujur wali. Tapi bila inya melihat wali ini nang di hujung, karamat, kelebihan, keutamaan, sara zindika, jadilah orang kafir zindik, meremehkan sesuatu yang sesuatu itu sangat berharga dan penting di dalam ibadah. Nah, jadi hati-hatilah kita. Maka meneliti kayak kita misalnya meneliti guru sakumpul, jangan malihati sudah ke sakumpulnya lamari sidin jadi buku ada mau habis duitnya, ada amalannya salawat, pian kada tahu kah kisah sidin. Sidin tuh bahari anu sampat makan sabungkus nasi belondang sanak lawan kuitan sidin bagi 5. Ya Pak, berapa tahun perjalanan kayak itu. Waktu sakulah ujar sidin, aku bilainya subuh hendak tulak minum banyu panas, tulak ke sakulah, kayaknya jam 10 istirahat, bulik sakulahan, bulik ke rumah pulang minum banyu panas, bulik pulang ke sakulahan supaya jangan sakit parut, minum banyu dingin. Jadi dipanasi dulu, kadedena dimakan-makan. Tang hari hanya kena kuitan datang bawa nasi bungkus bagi sarumahan. Nah, demikian perjalanan sidin. Apa artinya kehidupan sidin? Belum lagi sidin di dalam mengambang ilmu, menuntut ilmu, beliau hafal Al-Quran, bahkan dikatakan hafal tafsir Jalalain. Beliau mempunyai karangan begitu banyak, karangan kitab. Nang itu kita tuntut. Nah, jangan kita nang di ujungnya. Hendak kayak guru sakumpul langsung pakai jubah hebang, bebulang genal, kemudian langsung bekicing-kicing mata meniup banyu, kada kayak itulah. Nah, jadi kita nih yang mun sakulah tuh jangan apa ngarannya maniti itu mulai di bawah, sehingga pondasi kita ini benar-benar yakin dan tahu demikianlah jalan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian berhubungan dengan taat, sekarang kita masuk ke bulan yang sangat mulia, 10 awal bulan Dzulhijjah. Ini bulan yang dimuliakan sangat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al amalus soleh fihi ahabbu ilallah min hadhil ayyam. Qalu ya Rasulullah walal jihad fisabilillah. Qala walal jihad fisabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dzalika bisyai'in. Hadis rawahu al Imam Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang hadis diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak adalah daripada hari-hari berbuat amal saleh di dalam hari-hari itu lebih dicintai oleh Allah selain daripada hari-hari yang lain. Jadi ujar Rasulullah, 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini adalah hari-hari nang beramal di dalamnya ini, amalannya itu sangat dicintai oleh Allah dibandingkan daripada hari-hari yang lain. Kemudian sahabat bertanya, karena sahabat ini meyakini ini amal yang genal, walal jihad ya Rasulullah, tidak pun jihad Rasulullah fisabilillah, artinya menjihad di luar 10 hari, nah ya di hari lain, tapi lain 10 hari awal Dzulhijjah, kayak apa Rasulullah? Seimbang lah. Ujar Rasulullah, walal jihad fisabilillah, jihad fisabilillah pun kada kawa mensetarakan lawan beramal di 10 hari bulan Dzulhijjah. Kemudian ujar Rasulullah, illa rajulun, terkecuali laki-laki, kharaja binafsihi, nang keluar inya lawan dirinya seorang,
wa malihi, hartanya bertahan dibawanya ke jalan Allah, falam yarji min dzalika bisyai'in, dan tidak kembali daripada demikian itu sesuatu juga pun. Artinya turun di jalan Allah, membawa seluruh harta, berperang, orangnya mati, hartanya habis, itu nang kawa setara lawan orang nang beribadah di awal 10 bulan Dzulhijjah. Kemudian pian betakun apa jer amalan bulan Dzulhijjah ini? Amalan bulan Dzulhijjah ini takbir, tahlil, tahmid, sholawat atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu amalan. Tapi ada jiwa yang baca nang apa ngarannya la ilaha illallah adadal layali wad duhur. Ada juga amalan itu nang khusus dibaca 10 kali setiap hari. Tetapi amalannya umum saja. Apakah amalan? Makanya di dalam Islam ini seharusnya kita sebagai orang Islam mengerti andak letaknya kita ini di mana, sehingga ibadah kita ini lebih mantap dan lebih kana andaknya. Misalnya pian jadi pembakal, adakah pembakal? Ada oleh, adakah? Nah, misalnya pembakal ini apa? Ibadahnya yang paling harat, yaitu mengayumi dan melayani masyarakat. Ibadah yang paling harat di situ. Nah, amunnya pembakal mana membakal aja manduha lagi. Ada wah ini urusan umat. Karena pembakalnya bisa jabatan. Bupati ibadahnya nang paling gana apa? Nih, napa jadi kita nang urusi kebijakan. Masjid sini hendak runtuh, sumbang 100 juta. Apa ngarannya guru tika Al-Qur'an belum lagi diberi misalnya di Balangan. Ayo dia di apa ngarannya nih disalurkan sebenarnya, sehingga ada musibah di kampung kebakaran, bedahulu pemerintah daerah, bedahulu pemerintah desa dengan anggaran yang sudah ditetapkan, dengan anggaran yang sudah diadakan, dengan anggaran-anggaran yang sudah dianjurkan oleh pemerintah. Itu ibadahnya orang yang bisa jabatan, ibadahnya orang yang berisi dimurahkan rezeki. Alhamdulillah pian lancar rezeki segala macam. Berarti ibadah nang patin bagi pian sekarang apa? Sedekah. Banyak sedekah, lihat orang miskin di kampung berapa orang beri 1 juta seminggu, 1 juta. Pagun-pagun menyambat juga. Nah, ibadah pian sekarang apa? Ibadah pian sekarang itu nang paling patin bagi pian, karena pian dimudahkan jalan rezeki, yaitu nyumbang tempat nang memerlukan lawan sumbangan. Masjid perlu rihab, pian rihab. Kenapa? Karena barang siapa yang membangun masjid, maka akan Allah bangunkan rumah di dalam surga. Meskipun pian kada kau membangun sebagian, tapi pian umpat ande dalam pembangunan, pian dapat rumah di dalam surga. Luar biasa. Aku aja kada banyak, aja kau 10 ribu, di kantong 20 ribuannya banyak pian bisa sedekahan itu. Dibandingkan orang nang 1 juta menyumbang, tapi di kantongnya 100 juta, tapi banyak pian separuh harta pian. Nah, makanya kan di Hadramaut itu ada dahulu Habib Abu Bakar Al-Adani. Beliau ini terkenal orangnya sangat dermawan. Pokoknya tamu bila beilang puas. Kemudian ada nang beilang kepada sidin, dijamu sidin, sumbalihakan sidin kambing. Bahkan dalam riwayat hatinya aja nang dimakan. Beberapa ikung kambing disembelihakan, hatinya dan dimakan, dagingnya beriakan ke lain. Sugih. Kemudian sambil makanan ujar sidin, dang sanaku di kota Tarim, karena sidin begana di Adan. Adan itu sebuah kota di Yaman, sebuah kota besar di kota Yaman. Ujar sidin, ini kada seberapa. Ujar sidin, mundang sanaku ngarannya Ahmad di kota Tarim, lebih lagi daripada aku ini menjamu tamu. Tamu ini tak pikir nak beilang hajar pulang no Habib aja. Habib ni kayak panang sanak menang di sini aja disembelihkan kambing. Mun kita jarangnya lah, maunya orang Arab itu bila ingin memuliakan tamu pasti menyembelihkan kambing. Kan orang Arab tuh, mun kita adalah nangwan menyembelihkan ayam jagau. Jarang. Keluarga datang mulai Samarinda, sembelih ke ayam. Di rumahnya ayam daging kan ya sama aja pada ayam. Belain lah ayam daging dan ayam jagau. Nah, sembelihakan kambing dulu. Orang Arab tuh kayak tuh bila kita nih ulun misalnya bakal kawanan tulak ke pegunungan Arab.
tatamu lawan tutuhan masyarakat datangan murid Habib Umar jar sidin jangan bemasaklah, aku nyembelih kambing. Langsung kambing gental dada pang ada dan di sini dan nada kita ilangi karena minggu dudi ya Pak merasai kambing sini. Nah sembelihakan kambing. Nah kemudian jadi sambil berkisahan tadi berkisah sidin dang sanaku jar sidin Ahmad itu murah lagi daripada aku jar tamu teh nak coba kayak tapi hilang sana nah ya banyak tamu nih kata jujur hilangnya ada orang nak kata jujur hilang cuman mau unting anunya aja lah mau unting makanannya aja bisa kasa kumpul kan ada juga mau unting warung gratisnya aja ada juga ada sebertan gadanya di kampung ulun mendengarkan buahnya bepandiran lah pokoknya kita aja kasa kumpul tahun nanya bila ada warung gratis kita singgah berapa buting kah majerun pengen disampaikan ke sekumpul manusia ini nah soalnya beratus-ratus ke sekumpul itu 100 kali singgah sejam aja 100 jam saat bulikan sekumpulnya belum sampai lagi sekumpul menyinggahi warung teh aja nah, warung gratis nah niatan tadi nah kemudian subhanallah tamu tadi dasar bujur-bujur datang mencari pulang karena dari kota Adan ke Hadramaut itu mungkin perjalanan bis bisa 5 jam jauh 5 jam perjalanan bis mungkin ke sini ke Samarinda bisa ada jauh nanti karena Tarim itu kota kecil termasuk kota halus gitu nah di penghujung Hadramaut tulak sidin takut-takut nang mana nangaran Ahmad bin Abdullah Al-Idrus karena bangsanya Al-Idrus Al-Idrusnya mantap juga banyak fadilah-fadilahnya ada yang mendakan jadi bila berguru lawan Habib nang marganya Al-Idrus fadilatnya salah satunya bisa sugih nang murid kan sugih dan alim jadi menada Habib Al-Idrus nang jadi guru mengaji ke sana nah jadi alim kemudian sugih nah kemudian tulak kayak sidin nah sampai sana takunakan tak dapat lihat sidin sin rumah sederhana banget nah orangnya kada mendahi lawan nanu nih lawan dang sanak di kota nang di kota sugih benar kemudian dudukan kada disuruh-suruh belum anu makanan nih tamunya mah dadang juga kalau nih bila sudah lain dah tuh berarti haus dah barangnya nah kemudian lawas sampai malam kada dah keluar belum anu ujar tamu mungkin cawanya balihakan unta nih aja los banget hanyar besurung nah kemudian malam datang sidin membawa sekaping roti roti di Hadramaut itu bentuknya kayak kitab ini nah tapi bundar kurang lebih kayak kitab nih bundar ngarannya hib ini roti karas bila tagana karas bila saja kada dimakan berpatahan gigi palsu roti Hadramaut itu karas nah karena sampai ke Hadramaut kan banyak rejeki karena lahan batubara apakah tulah kesana karena merasai roti ini tuh yang dibuat daripada biasanya gandum nang merah nah abang kemudian dipatah sidin dua diunjuk dicalap ke banyak putih jadi makan malam itu bang sebelah seorang jadi dalam hati tamu didustai waran aja nah berarti mendustai nondang sanak di kota nih rotiannya maka di situ dijamu lawan hati kambing kemudian itu los bulik tamu tadi ke kota tamu pulang Habib tadi tatamu lah jadi sini londang sanaku tatamu bener wipai ayah apa aja sidin dijamu sidin lah dijamu bener wipai nah apa aja sidin jamuannya rotiannya wipai aja karena kambingnya nah ujar sidin dang sanaku Ahmad itu sangat pemurah melebihi aku mun ikam makan di wadahku ini 2 ikong 3 ikong 10 kambing kada jadi masalah karena kambingku ratusan aku banyak besi harta mun Ahmad tuh dang sanak untuk bila ikam makan lawan inya malam tuh inya kada makan subuh bacangan itu pang makanannya agen malam non subuh artinya bila sebelahnya ikam makan subuh parah kada bawa makanan kawan bacangan nah maka mana dermawannya orang nang menghadiahkan sebagian hartanya atau orang nang menghadiahkan seberetan hartanya kah nyata orang nang menghadiahkan seberetan hartanya lebih dermawan dibandingkan orang nang menghadiahkan sedikit daripada hartanya meskipun dari segi jumlah tak sedikit tapi dari segi pengorbanan tak banyak maka ayat menjamu tamu inilah diabadikan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran jalla ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah dan mereka mengalah atas diri mereka sekalipun mereka berhajat
Itu terjadi daripada seorang laki-laki Ansar ketika Rasulullah kedatangan tamu. Kemudian ujar tamu tadi, ya Rasulullah, ulun lapar. Jarang ada tamu datang ke rumah lah ulun sampai ini kada belum isi tamu nak itu nah. Datang ke rumah ulun guru ya lapar parut dada. Paling-paling bila parak zuhur datang kita bisa-bisa. Ini kada mulai jam 7 tamu berhilang sampai jam 3 ada masak-masak belum tuan rumah. Mau tahu puasaan aku aja tuan rumah ini kada ada bergerak-gerak. Ya itulah adab kita bila datang tamu, adab kita nih bila kedatangan tamu, bila inya waktu makan siang gesak pian bemasak kada sarana nang harat-harat napakah asal ada nang disurung nasi putih kah lawan iwak kering napakah asal ada nang disurung, apalagi hakon menyembelih akan ayam jago itu makin harat. Bagus benar menjamu tamu hakon menyembelih ayam jago. Rasulullah kedatangan tamu, kemudian Rasulullah lekas mengutus seseorang sahabat menemui istrinya. Kemudian datang menemui istri, ketok pintu, membukai istrinya, ujar istrinya, demi orang yang mengutus engkau dengan sebenarnya, tidak ada di rumah kami terkecuali baju putih. Katuk pulang sebuahnya, sama, tidak ada di rumah kami kecuali baju putih. Katuk lagi seikong sampai seluruh istri Rasulullah bertaan kada dibisi makanan kecuali baju putih. Kemudian Rasulullah menawarkan kepada sahabatnya, wahai sahabatku, siapa yang hakun menjamu tamu malam hari ini? Langsung laki-laki mengangkat daripada orang Ansar, ya Rasulullah, ulun menjamu tamu. Belum berpandir lagi ulun bini, ya, boleh ke rumah. Aku tadi menghakuni menjamu tamu Rasulullah. Jenang bini kada ada juga di rumah kita nang dijamu akan. Ada makanan, cuman hagan anak kita, hagan ulun non pian parai malam ini kita ada makanan. Itu anak hagan jatah anak kita. Mun kita lah nang itu bawa tamu misalnya samuturan, beres tinggal tetangga 2 liter lagi di rumah. Mandai indah menginting udah tiwadak ndak tai bebuah. Bah, ada batah umahnya kawarungan jen ya. Atau suruh berutang. Lain lah tanggapannya lain kan. Kemudian jenaki fa'alilihi bisya'in hatta yanamun. Apa ngarannya nih, bisai begamat nyaman guringan anak kita, bisai bilanya anak makan bisai. Kalau membisai orang lapar lain membisai lawan orang kanyang. Kakanakan tuh kanyang dibisai ngalih hanya rata guring, apalagi inya lapar parut dibisai supaya guring makin nyai ngalih. Bisai sampai tak guring. Kemudian jenang laki karena bila inya tamu ku datang, tamu Rasulullah datang, pura-pura pajah lampu. Kemudian kita ucap-ucap wa arihi annanakul, perlihatkan lawan inya kayaknya seolah-olah kita sambil memakan makanan. Namun ulun merasa pengikira pinandu mengucap nang dimuntungnya ada makanan lawan ucap-ucap wara lain kalau lawan nang nasi dimuntungnya. Cuman tamu itu mungkin juga ada sadar juga orang datang pajah lampu langsung. Ujar nang tuan rumah, pian jangan menghadangi benyala lampu, pian lawas sudah kada makan, ayo makan. Langsung aja tamu nah. Nang berdua laki bini ini ucap-ucap aja kisahnya makan. Cuman tamu itu atau kada benar kah, kada cahaya lalu-lalu lah. Kada melihat lagi, biasanya kita pajahi lampu apa sen betarangnya kalau kelihatan banget muhanya ucap wara. Cuman kada tahu juga pokoknya kayak itu tuh nah. Di dalam hadis itu. Kemudian di pagi hari langsungnya datang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertuntung tamu tadi kanyang diantarakan ke tempat peristirahatan. Kemudian pagi-pagi menemui Rasulullah. Ujar Rasulullah sebelum laki-laki ini berkata, laqad ajiballah bisani'ikuma bidayfikumal lailah, sungguh takjub Allah dengan kalian sebab perlakuan kalian dengan tamu kalian di tadi malam. Jadi Allah itu takjub. Kenapa? Karena perbuatan baik, pas andaknya, tepat ibadahnya. Nah, kemudian turunlah firman Allah Ta'ala, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah, mereka mengalah atas diri mereka meskipun mereka berhajat. Ini sudah puncak dermawannya manusia. Mun kita lah kada sampai ke situ, kita nih nah hendak bersedekah gitu nah, ambil dompet. Nah, maitihin yang paling halus mana 100.000 liwat, 50.000 liwat, 20.000 liwat, 10.000 liwat, 5.000 liwat, 2.000 liwat, 1.000 jadi yang paling buruk pulang. Itu gini paget nonya
karena aja panitianya mana aja merupakan jabanghan mengalih panitia pulang. Nah seharusnya kan menyamani panitia. Nah itu jadi apa ngarannya, jadi ibadah itu munnya pas itu lebih bagus. Ibadah seluruhnya baik, tapi ketika pian kaya pian sedekah, di situ andaknya pian. Kemudian umpamanya pian beilmu, ibadah pian yang paling pas tapi ketika beilmu yaitu mentaklim, mengajarkan ilmu dengan ikhlas tulus karena Allah, mutalaah, menghafali maklumat, kemudian mengerti hadis, mengerti Al-Qur'an, mengerti ayat, paham, kemudian sampaikan dengan ramah dan lembut sesuai dengan ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu nang pas. Nah, kemudian pulang bilainya gagah, beutut, berarti aku ini ada diisi kekuatan. Maka ibadah nang pas bilainya ada diperlukan lawan tenaga. Sehingga sesuailah firman Allah Subhanahu wa taala, walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Andai kata manusia tidak saling menutupi satu sama lainnya, niscaya dunia ini akan hancur. Jadi kesempurnaan berdirinya alam semesta ini kenapa? Karena saling menutupi di antara kita. Mun bubuhan tukang panurihan nih, stop, kami kada hendak lagi manuri saduniaan. Bisa murang kada lagi memakai ban. Mana orang menukar ban, ada lagi. Mamun bertahan pulang pian jadi bos bertahan. Siapa ada yang hakon manure? Kada lagi hakon bahuma, kada lagi hakon mamburuh, kada lagi hakon lapah. Sebertaan mengitik. Nah tapi lapar parut kada dan dimakan-makan orang kada bahumanya. Mun sebertaan pulang miskin, sakit, manurihan sealaman semesta nih. Siapa tong tukari getah agena juga. Nah jadi manusia, alam semesta ini saling menutupi satu sama lainnya. Kestabilan manusia. Jadi Allah Ta'ala tadi walau la daf'ullahi nasa ba'dahum ba'din la fasadatil ardh. Itu apa ngarannya harakatut ta'ah dalil ibadah. Jadi ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, ma min ayyamin al amalus salih fihi ahab ilallah min hadhil ayyam walal jihad fisabilillah. Ya Rasulullah, walal jihad fisabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dzalika bi syai'in, rawahul Bukhari. Kemudian pulang yang menghadap pulang lawan di hari 10 Dzulhijjah ini hari Arafah. Hari Arafah hari yang paling mulia. Hadis yang diriwayatkan oleh Abi Qatadah radhiyallahu taala anhu ardah. Ujar Abi Qatadah, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shaumi yaumi Arafah. Ditanyakan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan hari Arafah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah. Puasa satu hari di hari Arafah itu menebus dosa yang telah lewat 1 tahun dan dosa yang akan datang 1 tahun. Hadis riwayat Muslim. Jadi abdal man puasa hari Arafah, puasa tanggal 9 daripada bulan Dzulhijjah. Maka apabila kita bertepatan hari 9 bulan Dzulhijjah, maka dianjurkan bagi kita untuk berpuasa karena puasa di hari Arafah ini adalah hari yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar ulama tadi harakatut ta'at dalilul ma'rifah. Kenapa garang perbuatan taat itu menjadi petunjuk orang kenal lawan Allah? Karena disebutkan oleh ulama az-zahir itu mir'atul batin. Sebenarnya zahir manusia ini hanyalah gambaran hati seseorang. Jadi bila orang itu memang benar kenal lawan Allah, maka orang itu pasti memperbanyak ibadah. Sehingga ada orang yang ada berdaya muntungnya bersalawat saja berarti orang itu cinta lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Sadiqat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dikajuti aja Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini kada dikajuti macam-macam disambat. Ano aja nah. Berarti dasar ibu ngojahan macam-macam ngelo. Kadang-kadang bibinian tersambat macam-macam. Nah, dikajuti menyambati ampun laki seorang mau. Nah, takajut. Jadi apa ngarannya? Az-zahir itu mir'atul batin. Zahir itu cermin yang di dalam.
Bila kita memang cinta Al-Quran, kita senang baca Quran. Kita cinta Allah, makanya ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa garang? Ketika cinta itu harus ada pekerjaan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ujar Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbunallah, katakan ya Muhammad, jikalau mereka berkata aku cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku, ujar Nabi Muhammad. Jadi orang nama aku cinta lawan Allah, mengenal Allah, tapi kada mengumpati Nabi Muhammad, maka perkataannya itu dianggap dusta. Kenapa? Karena cinta itu jar kada perlu diucapkan, tapi perlu pembuktian. Pian membuktikan cinta pian lawan Allah itu apa? Pian membuktikan bahwasanya pian beriman lawan Allah itu apa? Bukti yang dicari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bual tadi jar ulun. Ini kada betatangah malamanan memandirakan nang kada tapi jelas. Betatangah malamanan mandir ilmu tempatnya kada pas, kemudian pulang nang ilmunya mungkin ya kada sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Caka kita boleh ke rumah ambil air wudu sembahyang 2 rakaat, maka sesuai dengan hadis Nabi SAW, abdalus shalah ba'dal faridah salatul lail, paling abdal sembahyang setelah sembahyang wajib itu sembahyang malam. Sembahyang malam itu lebih abdal kedudukannya daripada sunnah-sunnah yang lain. Kenapa? Karena dikerjakan rahatan orang guring. Makanya ujar Abdullah bin Salam, ketika Rasulullah SAW datang ke kota Madinah, pertama kali yang diucapkan oleh Rasulullah SAW napa? Jadi Rasulullah hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Abdullah bin Salam ini mengumpati juga, karena orang tumbur datang menyambut Rasulullah. Yang disebutkan kan tola al-badru alaina, itu kedatangan Nabi SAW. Kemudian Abdullah bin Salam juga 4 mahurung datang Nabi SAW. Kemudian apa yang pertama kali diucapkan oleh Rasulullah? Ujar Rasulullah, absyus salam, sebarluaskanlah salam, assalamualaikum. Itu sebarluaskan semampunya. Kalau kita belajar assalamualaikum bila tetamu orang, bila inya kada kawa minimal naik ke rumah seorang assalamualaikum, itu membuahkan berkah. Karena ada sahabat ketika Rasulullah mengetuk assalamualaikum, ranai sahabat tadi, assalamualaikum, ranai di rumah, assalamualaikum, mbah 3 kali, waalaikumsalam ya Rasulullah. Ujar Rasulullah 3 kali aku ucap, hanya dibukai lah. Ujar sahabat, kami hendak minta berkah doa pian Rasulullah. Ujar Rasul, hasil berkah. Tapi jangan nyun pian assalamualaikum nya orang hendak monjok duit ranai di bejauh orangnya ada jadi monjoki. Nah, tapi kan ada jawaban mengenai itulah. Itu Rasulullah SAW pernah sahabat berdiam di rumah, assalamualaikum, berdiam, assalamualaikum, berdiam, assalamualaikum, berdiam sidin. Kemudian yang ketiga, waalaikumsalam ya Rasulullah. Ya Rasulullah apa berani 3 kali mam. Ujiannya kami hendak minta berkah pian Rasulullah. Ujian Rasul hasil berkah. Mungkin lihat sikonnya dulu lah. Assalamualaikum, bah jarang bintanya, ada usah dijawab. Nah, jangan juga lah menjawab salam hukumnya wajib. Nah, menjawab salam hukumnya wajib. Jadi absus salam, wa'at imut ta'am, memberi makan. Disuruh Rasulullah wa'at imut ta'am, memberi makan. Memberi makan nih pahalanya ganal. Makanya jerulun lah, mungkin orang sudah jauh mengatakan pian lukmah fi batnil ja'i itu abdal indallah min bina'il Ka'bah. Satu suap di perut orang yang lapar itu lebih abdal daripada membangun Ka'bah. Bangun Ka'bah itu mulia, masjid ini lawan Ka'bah mana mulianya? Mulia Ka'bah. Satu suap tapi di perut orang yang lapar itu lebih abdal daripada bangun Ka'bah. Makanya bila ada orang nakah sangsaraan, orang lapangannya banjir segala macam, kebakaran, orang kelaparan tuh pian nyumbang gena banget pahalanya. Meskipun kada kelihatan, nya kadang-kadang kita aku aja hendak nang jariah aja. Artinya amal ini nang jariah. Sebenarnya kadang-kadang ada amal itu kada jariah porsinya tapi pahalanya genal, lebih genal daripada jariah. Salah satunya tadi itu apa? Yaitu memakani orang nang lapar. Ini orang aruh yang bisa pas benar, kira lapar yang bisa nih. Ada aja tuh nang lapar gitu nah. Mendengar si anu aja aruh aja.
aduh sagen jawabannya aja kita bemasak behemat aja tetangga aruh aja timbul taliong sarwan nih. Nah, jangan dia tuh nah. Nah, jangan dia mengharap-harap kayak nah. Mengharap-harap jangan juga, cuman amun inya pian memberi makan orang yang lapar pahalanya kena. Yang ketiga, wasallu billail wan nasuniyam, sembahyanglah di malam hari dan orang sedang tidur. Kemudian ujar Rasul, tadkhulul jannata bisalam, masuklah kalian surga dengan mengucapkan assalamualaikum. Nah, jadi apa ngarannya luar biasa lah, 3 macam tadi, absus salam wa atimut ta'am, kemudian wasallu billail wan nasuniyam. Nah, jadi harakatut ta'ah itu dalilul ma'rifah. Perbuatan taat itu menunjukkan seseorang itu kenal bujur lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi semakin kita mengaku kenal, semakin kita beribadah lawan Tuhan. Perbanyaklah ibadah, sembahyang, macam-macam ibadah nih rupanya kayak itu nah. Cuman jon amunnya mampasakan lawan porsi pian itu lebih bagus. Nah, kenapa? Karena az-zahir itu mir'atul batin. Sampai-sampai dikatakan orang pun innal kalam la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisan fil fuadi dalila. Sesungguhnya perkataan ini timbul dari hati, tetapi bahasa yang keluar di mulut ini hanya bahasa yang sudah diluntarkan oleh hati. Nah, makanya jar ulun bila orang sarik nandanya lain. Ikam awasa berarti hatinya sarik, ada kau di paparaki orangnya. Bila ada kureng-kureng kayak apa kabar ini, wah berarti orang nih bahagia kayak itu nah. Maka pengaruhnya hati ini sangat mempengaruhi lawan tuh. Terakhir kemudian pulang kala Nabi SAW, Allahu a'lam. Mudah-mudahan yang sedikit ini memberi manfaat, mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah, mudah-mudahan kita diberikan taufik bisa mengamalkan dan mengerjakan ilmu yang kita tuntut, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, kesalahan kita, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa kedua orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Untuk menyongsong hari raya ulun ucapkan mohon maaf lahir batin lah, minta maaf, minta halal, minta ridha, karena insyaallah 10 Dzulhijjah hari raya haji. Kami di BRB 10 Dzulhijjah. Mun pian ada tahu pang kabida tanggalnya. Nah, kira sama aja pang 10 Dzulhijjah itu hari raya haji. Jadi ulun minta maaf, beberapa hari lagi kita akan mendapatkan hari raya haji. Jadi insyaallah minggu akan datang libur dahulu karena mungkin masih hari tasyrik kah. Kalau minggu, Senin, Selasa masih hari tasyrik. Nah, belum habis lagi daging. Nah, jadi kayaknya aja yang habis dagingnya. Nah, yang habis daging. Amun ada nambah korban ada, kalau dan alhamdulillah. Berarti pecamakan daging aja nang dapat kupon. Nah, mudah-mudahan diberkahi kita beramin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.